عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Niniq mamiq, tokoh agame, tokoh masyarakat, pengelingsir saq tiang hormati. Tengiring bebet syukur ojok Deside Allah Taala, saq icanin tiang pelungguh sami nike kesehatan, kesempatan, keafiatan, sehingge polih hadir, polih kumpul malik leq malem Sabtu semangkin niki, jemaah sekalian. Timaq-timaq saq hawe-hawe nyet maraq meniki nggih. Laguq mule siq pacu ni wah benjor niki jaq lumah. Alhamdulillah. Tiang endah timaq-timaq nyet dudoan eleq dateng masih. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Laguq barokah saq ngiring kumpul maraq niki, jemaah sekalian. Tiang wah beridap dengan benjor idap. Malem Kemis, lalah sekemis dateng jok benjor. Malem Sabtu, lalah Sabtu dateng jok benjor. Hadirin hadirat jemaah sekalian, cuma kayak sekeq dan di rumah. Ikutan kancil benjor. Hadirin hadirat jemaah sekalian. Muni segolok niki. Hadirin hadirat jemaah sekalian, saq kedue kali ndeq lupaq jok Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq jauqan agame saq mulie gati, niki agame Islam. Niniq mamiq, tokoh agame, tokoh masyarakat. Ndeq nganut niki jaman niki. Ndeq. Nganut tutup. Ndeq. Hadirin hadirat jemaah sekalian. Jadi pengajian saq wah liwat sampun bahas saq haram bagi dengan saq batal wudu. Empat niki sampun bahas, mu mangkin sambung jok saq haram bagi dengan saq dalem keadaan junub. Hadirin hadirat jemaah sekalian, base dalem kitab, "ويحرم على الجنب ستة أشياء." Saq haram bagi dengan saq junub niki araq enem perkare. Soal niki wajib tao jemaah sekalian, adeq diriq gawe. Jadi, ketika saq junub, araq jaq ampun, saq bajang, toaq, nike doang. Dan niki perlu tiang aji, adeq sendiri sampai gawe. Mbe saq enem perkare niki, jemaah sekalian? Pertame, الصلاة، صلاة الفرض أو صلاة النفل. Saq pertame, saq haram bagi dengan saq junub niki sembahyang. Yaq niki sembahyang fardu keno atau sembahyang sunat haram dalem keadaan junub. Dalem keadaan junub saq berembe? Nah, niki hukum nggih, ampure niki. Apabile berhubungan suami istri intim, namun sekedar saq besalam, sekedar niki misal saq berapatan dade ndeq, atau sekedar saq berapatan sangke biwih ndeq. Laguq lamun senjate saq bawaq niki jaq, nah, niki lamun tame enggokan pertame niki jaq batal. Anak berat, wah junub tereke. Lamun sekedar saq besalaman doang bawaq niki jaq ndeq tereke junub. Nah, sekedar saq betabeq niki. Nggih, bau doang sih. Laguq pelungguh bahase. Hadirin hadirat jemaah sekalian. Nah, lamun dengan wah junub, nine maupun mame jemaah sekalian, pertame haram sembahyang, sembahyang sunat ataupun sembahyang fardu. Haram niki jaq. Nike mbe jemaah sekalian, sengaq sembahyang niki syarat harus dalam keadaan suci. Jadi dalil jemaah sekalian, manik Nabi, "لا يقبل الله صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول." Hadis riwayat Imam Tirmizi dalam kitab Irsyad Al-Bisyarah fi Ahkamit Taharah, halaman 100 niki. Hadirin hadirat jamaah sekalian, maksud manik Nabi saq baruq niki, ndeq teterima sembahyang dengan kecuali dalam keadaan suci. Sangkaq lamun najis ndeq teterima. Kejengke berhadas ndeq teterima sembahyang. Andin kenyeke sembahyang, putri, lain tekek, neket niki leq jubah, neket leq kerudung, neket leq tangkut, batal sembahyang. Laguq lamun tain tekek niki geruq, tain tekus niki geruq, sekedar betabeq doang leq tangkut, jaq ndeq neket, sah sembahyang, ndeq jari batal, ndeq temaaf. Nah, jadi niki, lamun dalam keadaan hadas, ndeq sah sembahyang. Sangkaq dengan junub, ndeq sah sembahyang, sengaq dalam keadaan berhadas beleq. Terus malik, ndeq teterima sedekah dengan saq sombong. Ndeq teterima sedekah dengan saq sombong, gulul dengan saq takabur. Sengaje besedekah, ni aku 100.000. Tujuan adeq saq tajum, ndeq sah. Apa ndeq teterima? Sah jaq sedekah dengan saq sombong, laguq ndeq teterima. Timaq jaq 100 jute side besedekah. Laguq sombong, sedekah niki ndeq teterima siq Deside Allah Taala berdasarkan manik Nabi saq niki, jamaah sekalian. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Nah, niki saq pertame, haram bagi dengan saq junub sembahyang. Sembahyang fardu ataupun sembahyang sunat. Lalu ndeq te praktek, misal sembahyang dalam keadaan junub, berdose niki. Andai te sujud dalam keadaan junub, niki masih diganggu. Andai te ruku atau takbiratul ihram dalam keadaan junub, niki diganggu, jamaah sekalian, berdasarkan kesepakatan pendapat ulama. Saq kedue, saq haram bagi dengan saq junub niki, wat tawafu. Saq kedue niki tawaf. Baik niki tawaf ifadah saq fardu, tawaf qudum dengan niki sunat, tawaf wada' niki masih sunat, jamaah sekalian. Tawaf fardu ataupun tawaf sunat ndeq kanggo lamun dengan dalam keadaan junub. Misal niki tenasipat gawe haji atau umrah. Ku bareng kamar misal kance kunine. Barang jaq cobe niki, bu sampe niki berhubungan, bu lupaq mandi, bu paradit ngimpi. Bu langsung tawaf, ndeq sah tawaf niki, bu berdose. Ye kembeq, jamaah sekalian, sengaq lokasi tawaf niki termasuk Masjidil Haram. Nah, niki saq mule jati Masjidil Haram, saq niki, saq sekitaran Ka'bah niki Masjidil Haram. Saq tebangun beleq niki jaq, teromboq leq Masjidil Haram, laguq pade hukum niki jaq, pade hukum. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Nah, niki tawaf niki haram alias ndeq sah endah bagi dengan dalam keadaan junub. Berdasarkan manik Nabi, "At-tawafu bil baiti salatun," hadis riwayat Al-Hakim. Maksud manik Nabi saq baruq niki, jamaah sekalian, tawaf dunie, tawaf keliling Ka'bah pade kene sembahyang. Syarat tawaf, syarat sembahyang niki pade, cuma rukun pembatal niki dah toq bede. Napi toq bede tawaf dan sembahyang? Lamun sembahyang niki ndeq kanggo bergerak, ndeq kanggo ngenem, adeq batuk ketika sembahyang, makne demak aiq ngenem, batal sembahyang. Nah, laguq lamun tawaf jaq kanggo bergerak, bu kanggo sambil ngenem. Nah, lapah idap niki, bermenelah telur kurma niki sengem, berlanjutan tawaf niki kanggo. Atau andai niki misal, tedait simlet ngenem ketika tawaf, kanggo niki mentelah ngenem. Nah, niki, ye toq bede. Lamun tawaf niki jaq kanggo bergerak, sementara sembahyang ndeq kanggo bergerak niki dengan sengaja. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Nah, niki syarat tawaf niki dalam keadaan bersuci. Sangkaq dengan saq berhadas, berhadas kodeq sebab saq batal wudu, ataupun berhadas beleq lantaran haid, nifas, ataupun junub, haram bagi nie. Ndeq sah tawaf, bu bedose endah. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Nah, saq ketelu, saq haram bagi dengan saq junub niki, wa massul mushafi, sentuh Al-Quran. Haram niki jamaah sekalian sentuh Al-Quran dalam keadaan junub. Berembe lamun tiang tulis Al-Quran niki jengke dalam keadaan junub. Ndeq jaq sentuh kertas misal. Ande taq nulis kadu atum niki, taq nulis siq atum, ndeq sentuh kertas. Betul atum niki dah, sentuh kertas niki lamun tulis. Berembe hukum niki, basen Imam Nawawi, pendapat saq paling kuat haram tulis Al-Quran dalam keadaan junub. Timaq-timaq saq ndeq tentuh kertas. Ande misal mangkin araq leq papan jamaah sekalian niki, betulis misal niki leq papan, "Bismillahirrahmanirrahim." Jemaah selesai junub misal, bedemak papan niki, berdose. Timaq jaq seririk bismillah doang tetulis leq papan niki, berdose masih. Sengaq papan niki termasuk lembaran Al-Quran, sengaq betulis Al-Quran. Dan niki jamaah sekalian, haram niki jamaah. Sentuh Al-Quran bagi dengan saq junub. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Dan niki saq ketelu, sentuh Quran haram dalam keadaan junub. Saq keempat, saq haram bagi dengan saq junub jamaah sekalian, wa hamlul Quran. Jauq Al-Quran haram lamun dalam keadaan junub. Lamun taq sentuh Al-Quran, niki taq sentuh, niki taq sentuh, haram, berdose dalam keadaan junub. Ande taq bentek maraq niki, lebih malik bedose. Ndeq jaq bentek, lepas bande base, berdose niki masih. Buk tamaq jeluaq dalam keadaan junub, berdose. Buk lapis, timaq jaq telapis, lamun junub jadi haram sentuh Al-Quran dalam, haram jauq Al-Quran dalam keadaan junub. Basen ulama saq lebih kuat jamaah sekalian. Ande misal nggih, ya toloq niki panggung Al-Quran leq bawon keraro, but niatan jauq Al-Quran. Ande but niatan jauq keraro, ndeq niatan jauq Al-Quran. Berdose atau ndeq? Berdose. Bede kance wudu. Lamun dalam keadaan batal wudu jamaah sekalian, bu ande araq Al-Quran misal leq tas, atau araq Al-Quran niki misal betoloq niki atas keraro, but niatan bande keraro, niatan jauq tas endah, ndeq berdose niki jaq. Nike mbe, sengaq batal wudu niki masih terekeng hadas kodeq. Laguq lamun junub niki jaq terekeng hadas beleq jamaah sekalian. Sebagian ulama bebase junub niki termasuk hadas pertengahan. Dan hadas niki araq telu basen ulama. Pertame hadas kodeq, kedue hadas pertengahan, ketelu hadas beleq. Hadas kodeq niki dengan saq batal wudu, hadas pertengahan niki dengan saq junub, hadas beleq niki dengan saq haid dan nifas. Laguq araq malik ulama bebase, araq due pule hadas nu, hadas beleq dan hadas kodeq. Niki hadas kodeq batal wudu, hadas beleq niki jaq junub, haid dan nifas. Laguq dalam kitab Irsyadul Awam niki jaq, hadas niki bebagi jari telu. Dan niki araq hadas kodeq, hadas pertengahan, junub, hadas beleq, haid dan nifas. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Dengan Islam dalam keadaan junub haram jauq Al-Quran. Nah, basen Imam Nawawi, berembe lamun dengan kafir dalam keadaan junub? Kanggo nape ndeq jauq Al-Quran? Berdose dengan kafir jauq Al-Quran dalam keadaan junub. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Berembe niki, lamun dengan kafir, ya te ndeq dalam keadaan junub. Ndeq junub, maksud niki ndeq luah junub, mun tegal Al-Quran dengan kafir berembe. Basen Imam Nawawi, dengan kafir niki haram sentuh Al-Quran, haram jauq Al-Quran, ndeq kanggo besedekah Quran jok dengan kafir. Berembe lamun tie ajah Al-Quran jaq dengan kafir? Basen Imam Nawawi, lamun araq harepan Dengan kafir niki yaq tame Islam jaq kanggo ajah dengan kafir Al-Quran. Yaq tame Islam menu side, berangen yaq tame Islam menu dengan kafir dengan ajah Al-Quran kanggo. Kanggo dengan Al-Quran dengan kafir kanggo. Berdasarkan manik Gusti Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa in ahadun minal musyrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah." Maksud manik Gusti Allah Ta'ala sabaruq niki jamaah sekalian. Apabila dengan kafir niki atau dengan musyrik niki jamaah sekalian, ngendeng adeq saq tebacaan Al-Quran, bacaan Al-Quran, sangge jage langan yaq tekicaq hidayah siq Gusti Allah Ta'ala. Jadi dengan kafir niki kanggo dengan Al-Quran, laguq ndeqn kanggo jauq Al-Quran, ndeqn kanggo sentuh Quran. Buq ndeqn kanggo besedekah Al-Quran jok dengan kafir jah. Sengaq, lamun dengan kafir niki tebeng Al-Quran, laun kendeq ie sebab yaq pehine Al-Quran. Kendeq laun niki pun teteh-teteh Al-Quran, jamaah sekalian. Lamun dengan kafir niki buq araq tekirimat video niki siq batur niki. Ben genjah Al-Quran ini, jamaah sekalian. Beriraq niki genjah Al-Quran. Genjah Al-Quran niki timaq jaq ndeq berniat menghine, murtad langsung. Nah niki, ndeq berniat menghine niki, ben genjah Al-Quran. Dengan Islam niki. Dengan Islam ben genjah Al-Quran, ndeq niat menghine. Dengan seru Al-Quran niki, ben genjah ba Al-Quran, ndeq niat menghine, murtad niki. Kaling malik yaq genjah Al-Quran dengan berniat menghine dengan Islam, murtad. Dengan kafir jelas beleq dose, jamaah sekalian. Ande tiaq robek lembaran Al-Quran, misal but kepel, but teteh niki jok got, berdose niki jaq. Timaq jaq ndeq berniat menghine. Nah, engkaq bekapit lamun semina Al-Quran niki leq-leq, tulisan Al-Quran niki leq, demas, embuq tulisan niki buq simpen. Kuwur leq sopoq taoq, lemaq lamun nah lueq, kanggo sedut, adeq sendiriq terangkat lami. Adeq pelungguh niki nyapu, lalu niki misal leq halaman, jamaah sekalian. Bung semina lembaran Al-Quran, bung sapu Al-Quran niki. Sapu niki kotor, selain sapu niki kotor, salaq niki perlu jaga adab niki Al-Quran. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Nah niki, saq keempat, saq haram bagi dengan saq junub niki jauq Al-Quran atau tegel Al-Quran haram. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Saq kelime, saq haram bagi dengan saq junub niki jamaah sekalian, meruq leq dalem masjid. Jadi meniki, ande misal dengan mame niki, atau jamaah bini, wah junub niki, bu ande naq lumbar ngater jamaah sekalian jok masjid, perlu hukum. Jadi sampai tame. Mbe batasan haram dengan nine atau dengan mame saq junub tame jok masjid? Lebih-lebih malik dengan haid. Apakah selapuq masjid haram yang tame atau berembe? Meniki. Masjid niki terbagi jadi empat, jamaah sekalian. Pertame, teparan aran sohnul masjid. Sohnul masjid niki, dalem masjid niki kene, saq tembok niki. Engkah tembok. Nah, jadi ndeq penyengkaq dalem masjid niki. Nah, bagian saq kedue, janahul masjid, kletek masjid kiri kanan. Sangkoq kiri kanan dari niki. Atau teras kiri kanan. Niki aran janahul masjid. Bagian masjid saq kedue, ruhbatul masjid, teras muri. Kalau mau sembahyang niki, niki araq teras muri dari niki. Teras muri dari niki. Teras muri dari. Nah, niki aran ruhbatul masjid. Bagian masjid saq keempat, harimul masjid, halaman masjid untuk persiapan perluasan masjid. Hadirin hadirat jamaah sekalian, mbe saq haram, telu taoq saq haram. Bagi dengan nine saq haid atau bini laki saq junub jamaah sekalian, telu haram leq masjid niki, saling tak taek. Pertame niki dalem masjid niki, kedue kletek kiri kanan atau teras kiri kanan. Nah, saq ketelu teras muri niki. Nah, niki jaq haram. Taek dengan saq haid ataupun dengan saq junub. Nah, laguq berembe lamun undak-undak masjid? Lamun undak-undak masjid niki basen ulama kanggo, sengaq ndeq termasuk bagian masjid. Ataupun halaman masjid niki kanggo. Nah, laguq sekire dengan haid, tokol leq masjid niki ndeq jari ngecap nike leq keramik. Nah, lamun araq penjaga niki nggih. Aja mangkin lueq penjaga niki, penjaga kanggo niki tokol leq undak-undak. Jadi base dalem kitab niki, kanggo lamun leq undak-undak ja. Nah, niki lamun teras kiri kanan ataupun teras muri dalem niki jari kanggo. Berembe niki lamun dengan haid ataupun junub tame niki ojok dalem balen masjid? Tergantung. Lamun niatan dalem balen masjid niki, waktu saq pinaq pire jaq, mun niatan jari bagian masjid, ndeq kanggo tame ojok dalem balen masjid. Yang biase maksud ite sepen niki, nggih, sepen niki. Nah, lamun niatan bagian leq masjid, ndeq kanggo taek dengan junub ataupun dengan haid. Laguq lamun niatan sekedar dalem bale masjid doang, ndeq niatan bagian leq masjid jaq, kanggo tame. Ane benar, tiaq sekedar-sekedar tasarruf gembung, ite marbot lamun dalem bale saq tidak. Ndeq niatan jari masjid. Cuma buat niatan semata-mata dalem bale masjid, laguq ndeq niatan bagian leq masjid jaq. Nah, niki jaq, toloq barang jage, toloq mik jage. Nah, niki jaq kanggo tame bagi dengan bini saq haid ataupun saq junub. Laguq lamun niatan niki jari awak masjid jaq ndeq kanggo, sengaq termasuk bagian leq masjid. Hadirin hadirat jamaah sekalian, kanggo taek niki leq atep, ndeq kanggo. Ya, menurut telu baruq base, ndeq teras. Laguq atep niki kan leq atas termasuk bagian. Dendeq leq atep, misal niki araq, misal ulun kayuq niki nggih. Sabun alung niki atep masjid. Araq misal mangkin bewen kayuq, samping niki leq atas masjid. Buq taek leq bewen kayuq niki, samping berkentuh kance atep masjid niki atau atas masjid niki. Ndeq kanggo niki masih taek leq kayuq saq berpapasan gati pas kance masjid niki. Nah, niki. Andi ime doang tame laun, leq jendele langat niduk. Ime doang siq tame leq jendele masjid. Ite jeke haid ataupun jeke junub, ndeq kanggo niki masih. Andi jaq ulu doang tame niki ojok dalem masjid. Awak jaq muri taoq, luah taoq, ndeq kanggo niki masih. Nah, niki hukum masalah masjid. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Buq berembe lamun dengan mabuk kanggo nape ndeq tame leq masjid? Nah, jadi dengan mabuk niki junub, ndeq, ndeq junub. Malik araq dengan nine mabuk ndeq no haid masih. Kanggo nape ndeq ojok masjid? Haram hukum dengan mabuk tame ojok masjid. Berdasarkan manik Deside Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا." Manik Deside Allah Ta'ala. Surat An-Nisa. Maksud manik Deside Allah Ta'ala sebaruq niki, "Eh, senugaq dengan-dengan saq beriman, dendeq rapet ojok masjid lamun dalam keadaan mabuk sampai sadar." Ndeq kanggo dengan tame ojok masjid dalam keadaan mabuk. Haram niki jamaah sekalian. Baraq di sopoq masjid jamaah sekalian niki. Mben paling kepeng masjid, boleh atas masjid niki temabuk. Araq niki ndeq jaoq leq bale to masjid niki. Sampai tame tesel ni, mauq tesel tame penjara. Mauq saq kadu siq masyarakat jari. Kepeng masjid, bekadu beli tuaq, benginem niki leq atas masjid. Nah, niki jaq, ya Allah, tulen-tulen niki. Siq hine naran dengan mabuk niki. Anden yaq jatuhan seang senine dalam keadaan mabuk, jatuh niki. Misal mangkin kejekan mabuk, seang maka mulik dua inaq betul. Jatuh seang niki. Dalam keadaan mabuk laguq jatuh. Nah, dalam kitab Fathul Mu'in, lamun dengan jatuhan seang dalam keadaan ndeq sadar, ndeq sah, kecuali dalam keadaan mabuk. Nah, misal mangkin kejeke tiada bunga emo. Oleh betul kamu juga dina atau keseang muni. Kejeke ngeremo di tedem, ndeq sah niki seang. Atau kejengken joga, kejengken unggat joga niki keseang mah kamu niki senine, ndeq jatuh seang niki jaq, sengaq dalam keadaan ndeq sadar. Atau kejengken palang niki keseang mah kamu niki sah. Atau kejengken sebandu semame seang kamu ariq muni ndeq sah jamaah sekalian. Sengaq dalam keadaan ndeq sadar. Dengan joga, dengan mabuk, dengan banglu, niki kan ndeq sadar, nggih. Dengan tedem, niki jaq ndeq sah jatuhan seang. Laguq lamun tedem-tedem mah ndeq berembe. Tedem niki lamun seang mah ariq muni, ane ape kakaq mengase. Padahal sedia jatuh niki jaq. Lamun tedem-tedem mah, saq tedem tetu jaq ndeq. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Laguq lamun dengan mabuk jaq, timaq jaq ndeq sadar dengan mabuk, jatuh niki. Seang niki lamun seang senine dalam keadaan mabuk. Niki kembeq? Niki sebagai hukuman leq sisi Allah Taala bagi dengan saq mabuk. Anin berebing kejeken mabuk sah niki hibah. Mangkin lamun tedem berucap, kembeq mebalik tianeh ni. Niki jadi sah, sengaq ndeq sadar. Andin dengan jogang bait barang, ndeq bait barang niki diganggu bait. Sengaq ndeq sah sedekah lamun dalam keadaan jogang. Lamun ite besedekah saq sadar dengan jogang sah. Sengaq niki sadar. Maka mauq pahale besedekah dengan jogang. Laguq lamun dengan jogang besedekah, ndeq sah sedekah niki, wajib petulak. Andin dengan jogang, musuh ali-ali mah ni, kembeq ali-ali ni, ni kejeken jogang. Jadi ndeq terimaq ali-ali niki petulak, jus nine anak, atau petulak jus keluarge. Sengaq ndeq sah niki. Alit bait jaq berdose, terekeng maling atau terekeng. Jika ndeq sengaq ndeq sadar. Nah, meniki jamaah sekalian.